Man Teungku jinoe peue gara-gara bahasa na nyang korban na ban-ban nyoe. Daerah Aceh Utara. Roh salah SMS ayah karena bahasa gaul, peue tuléh bak ayah hai? Ayah, kalau pulang beli martabak. Roh bak kalau isingkat KLO. Geubaca lé ayah, peue ayah? Ayah klo, kalau pulang beli martabak. Peue pane geuteumong bloe, geuwoe geutampah lam jilbab sineuk. Jih bèk singkat-singkat bahasa keunan jinoe. Nyang udah mam lom. Keunan awak cewek nyang bahasa-bahasa singkat, teukhém keudeh. Met giang, met giang. Rupa di Nabi Yusuf, cahya muka neudeuh sang buleuen purnama. Sibeurangkat soe nyang pandang, teusien nibak badan, bit hana jirasa. Lagak that-that su yaitu Nabi. Pane lagak that su Nabi Yusuf. Lagak that-that rupa Nabi Yusuf neujak keu tante nanggroe Meukah. Teungoh ikalon Nabi Yusuf, tante nyan geupajoh boh kayèe. Teusie jaroe, han teurasa. Meunan leupah Nabi Yusuf, ka teusie. Man ganteng aneuk muda Keumeuneng Hulu. Taduek keu rumoh tapajoh rujak, lewat jih rujak-rujak masam. Ôk ateueng keupila na ka eu dum. Ôk wateuh nyan na domino ikreh, ôk irigasi greh ikreh. Inoe tuléh lom MSc, inoe C cek du, ilikot B bakoh T tuh boh. Nyan ôk irigasi. Nyan ôk jinoe. Teuta gawat ka, ka polo abang jih ka batuk, rhah maté geukhém. Geukhém ka rhah maté ka abang nyan. Ka u sidroe geuh. Suara Nabi Daud, oh bak watèe neubeuet pansan manusia. Hana ngon dum tapeusa, kandum subangsi dan tiwah biula. Lagak that-that su Nabi Yusuf. Nabi Yusuf su teungoh neubeuet, ié lé dong. Carông lôn kamoe mang. Nabi peue? Nabi Daud neubeuet ié ilée idong. Aneuk geutanyoe ibeuet teubalée, na kaméng éh yue. Barô mulai prrr jiplueng kaméng ipike peue ka. Nah, keuji aneuk tanyoe beuna sigoe bék sabe-sabe igoe neusikat, tapi beuna sikat lidah-lidah. Iji lidah emang ibarat gli tu, gli tu. Kadang padum kilo somai ka keunan neuculok. Ka putéh lidah, ka kreueh aneuk tanyoe, peugah haba. Meudum tiong geukreh lidah jih peugah haba. Meunyoe aneuk tanyoe umu 13 thon mantong ba, cikreh ngon siki mata silet lidah nyan. Ladom na salah nek, na nek salah cit peujeuet nek, gara-gara nek teungoh seumanoe. Ikai, ikai nyak inyoe, inyoe iwa nyoe cit jak umoe, gara-gara nek ladom. 15 thon mantong sinyak ipeugah haba, inyak, inyak, du, du, bo, bo, bo. Salah nek. Ijih ka aneuk peugah haba, sinyak, sinyak laju bèk. Inyak, inyak, no, no, no. No, no. Aneuk miet, inyak, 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 na nyoe. Nyoe, nyoe, bak nenek tu. Jadi kan, jadi ijih bèk meunan aneuk. Hai, ijih ka aneuk dah pernah laju bahasa-bahasa. Utoi-utoi. Ada bahasa Indonesia pih jeuet. Sini nak kemari, ambil piring, ambil nasi, habis makan piringnya ke tong brus ya. Jadi, pernah bahasa-bahasa Indonesia ka aneuk. Bahasa-bahasa Cina pernah ju. Nyoe jak uman, jak uman, jak keudéh u dapu, cok sendok mangkok canca haya. Nyan bahasa Cina. Bahasa Indonesia pernah ju ka aneuk miet. Bèk aneuk tanyoe hidup di negara Indonesia. Bahasa Indonesia ka berpohon-pohon, berbak-bak. Adik kemari ke situ, bang, ke itu mesir, adik aku tu sipak itu ya lemah mejungkak ke adik bang. Ah, gelet ma ke bahasa Indonesia. Nyang keujeuet masa konflik Aceh cukôp le ipoh ureueng gara-gara salah bahasa. Daerah Kuta Binjai teut rumoh sikula nan depu nyan, liteut rumoh sikula jiplueng awak teut. Óh lheueh nyan beungoh meutroh moto reo. Ih, jirem ikeue keudè ie. "Hei, siapa yang bakar?" Tanyong soe teut rumoh sikula. Abang baka lam keudè kupi beungoh nyan. "Saya, Pak, bakar." Padahai gobnyan na nyang baka. Meunan peugah teuma bangai meunan. Kemari kau! Ka geujak baka nyang keudè keu moto Reo. Hei! Ada nggak jamin kalau dia tu bakar? Abang jamin lam keudè kupi cit. Deungon piep rukok 87 bèe babah punggong. Ihôi, saya Pak Jamin. Kata gobnyan Bang Jamin, kang jamin gob. Bangai cit. Ihôi Bang Jamin, kemari kau! Tapi peudong dua keu Reo ni tanyong. Hei, benarkah kau bakar dia Jamin? Geuseuôt lé Bang Baka, benar Pak, saya bakar dia Jamin. Paham jitrom. Pokok jih gobnyan nyan boh iték boh ulèe hana payah bloe lé mulod. Nyan hana sia nenek tuha daerah Paya Bakong sayang keudè geupo pisang na lam glé. Nyang seutôt teuntara. Berhenti kau! Apa tu di karung? Geupike bom. Geupeugah lé nek nyang ka na jeuet bahasa Indonesia. Pati geupeugah nek, buka laju. Hana jeuet bahasa Indonesia. Ikheun lom, buka! Geubukka lé nek nyan. Bak ibuka ijak. Ah, kupikir bom, rupanya pisang toh, Pak. Rupanya ka pisang. Waduh, Pak, bagus-bagus sekali ya, Pak, pisangnya. Yang paling bagus yang mana, Pak? Geukheun lé nek nyan, yang paling bagus kepalamu. Paham jitrom geuh. Geupeugah lé nek, mau pisang. Pike ulèe jih. Keujeuet peurunoe basa-basa nyang ka tukok prang-prang ukeue lom. Nyang duek lam meuseujid teubiet ngiek neukhém. Tapi ka rinyah inan ka meuramah kamoe teungoh beungoh, teuboh. Bak geujak teungku imum, gak ada imum, ka meutijeuet keuneuk rupanya ka iek ureueng beuklang gluet that. Óh lheueh nyan bèk neupike kiban nyan jameun-jameun masa konflik ureueng jak traweh daerah kamoe sayang neukeudeh tanyong bak teungku imum. "Hei, berapa orang salat traweh?" Oke teungku imum, "Tidak aku bilang." Paham itampa. Maksud gobnyan hana geubileueng. Ipike teuntara hana teuem bileueng meuipoh teuh. Man teungku jinoe peue gara-gara bahasa na nyang korban na ban-ban nyoe. Daerah Aceh Utara. Roh salah SMS ayah karena bahasa gaul, peue tuléh bak ayah hai? "Ayah, kalau pulang beli martabak." Roh bak kalau isingkat KLO. Geubaca lé ayah, peue ayah? "Ayah klo, kalau pulang beli martabak." Peue pane geuteumong bloe, geuwoe geutampah lam jilbab sinong nyan. Jih bèk singkat-singkat bahasa keunan jinoe. Nyang udah mam lom. Nyan awam cewek nyang bahasa-bahasa singkat, teukhém keudeh. Met giang, met giang. Dah mam lom. Hana si agam-agam landok nyang tukang peureulèe beumurah jeulamé biting aja cik-cik olah ri na. Yang terdidiknya seorang wanita itu tergantung kesalehan seorang suaminya. Tuléh bak nik nong. Maka mencari soleh itu penting karena laki soleh membimbingmu ke surga. Lelaki madrasah pertama bagi seorang wanita ketika ia menjadi suami, dia menjadi imam. Imam. Kalau adik mau dengan abang, tiap hari abang jadi imam adik. Nyalih rayu. Meunan lewat sinong nyan ka teurlena ibalah. Jeuet bang meunyoe droeneuh jeuet keu imum adik. Rupanya lheueh kawin meusigoe han teuideh imum. Jadi berhati-hati ya. Nyan até dua boh aneuk tegur, "Bang, neupeugah jameun jeuet keu imum adik." Nyoe dua boh aneuk meusigoe han teuideh imum. Meunyoe lakoe deugi bacut nyan ikheun. "Beuyak jinoe tadong." Cah jih meuileung di dekat. Peugah nyoe ka peugah jih. Ileung dekat-dekat jih musala. Peugah yuk. Teungoh-teungoh keuneuk seumayang meusu di pintoe. Kom. Lé bang, soe troh dak lé. Eh, ayah lagoe ngon mak ubak keunong greb-greb. Bak eukah dua nang pake dalam rumah tangga. Meunang tamong ayah. Ya Allah, ya Rabbi, hana rugoe kupeukawen aneuk ngon kah, kupike beurokon kah kaplat. Rupanya lagèe nyoe buet ka bimbeng aneuk lôn. Dua boh teuk pintoe keudè langsa cok keu kah, keudeh nyoe lagèe nyoe. 2 hektar teuk tanoh sawét jatah mak ka cok keu kah, keudeh nyoe lagèe nyoe. Dimeulintèe lati. Jarum, jarum super. Padahai nyan beuridong jih. Ikheun lé ayah tuan. Bèk ilèe beuh, lôn ka ikot kah galak aku, hantom kudong kah dai mu. Iya meulintèe, ka keunong beuramah kèe malam nyoe. Ayah, droeneuh seumayang ngon mak, meulintèe lôn kuat dong dua aku. Han kutem, mah jadi kubi keudè jeuet. Heeh, budak tu bak keudè. Lheueh tu seumayang lé ayah tuan ngon ma tuan, ka keuh dong inoe. Kheun teuk lé meulintèe, "Yah, dong droeneuh jeuet." Kadang kah laju, jilong kamat. "Yah, dong droeneuh." Kadang kah laju. Ayah tuan kamat laju. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Dikheun lé meulintèe. Ayah, deungoe droeneuh jih kayée aku. Kadang kah laju. Buka ayah. Saf, lurus dan rapat, meucikok, meubacut pih. Oh hai, lagèe hantom dong ikah. Oke. Salim. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Geuseuôt lé tuan. Amin. Di ma tuan? Amin. Teungoh-teungoh idong di meulintèe nyan barô idong peue lam até. Nyoe kuba ayat panyang cit ka hanjeuet droe ku nyoe. Kuba ayat pendek ka jadeh geucok pulang pintoe keudè, nyan geupike nyan barô phon. Kiban lé nyoe ka cit ka han sah lé seumayang di jih pike keu hareuta. Ka keuhom idong aju. Bismillahirrahmanirrahim. Inna. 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 Hai geupike lé ayah tuan. Innalillah. Peue jih ayah? Innalillahi. Peue ilahi ka bunoe ka ku. Inna, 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 inna. Ka han sah lé seumayang nyoe. Pokok jih, han jadeh kubi. Keudè dua boh. Rupanya kah kaplat. Adak meujiek nyoe ka raseuki nyoe. Keuji tanya aneuk muda ho nyang kalon-kalon kawen, meurunoe udah dai mum, na deungoe. Kadang-kadang soe teungoh duek matuan troh seunang, bagoe ma bereh ka kawen bi aneuk lôn nyoe. Cok keudè siblah, keudè seuba sikali ma beukheun. Ka raseuki. Meunyoe kah meu'oh lagèe nyan, pane keubi? Maka tanyoe nyang tajak dumpeue jeuet beuet beuna. Na deungoe mandum? Nabi Sulaiman raja nyang that kaya raya sinoe dalam donya. Óh bak watèe neujak meu'en jibalek angén dan bala teuntra. Nabi Sulaiman geujak meu'en angén hana sombong. Geutanyoe barô moto carry tabloe ka tôp kaca. Ka tôp kaca tapi-tapi. Keu abang jih sang na lam kaba nyoe sang. Lheueh bloe Honda ék mé, ilakèe ék gok hana angén. Nyang ngon iku paro neuseupôt. Ih, bèk sombong-sombong geutanyoe. Hai ka ujeuen lom baki ilèe. Ka ujeuen lom baki ilèe. Hai ulèe, na beda kujak jameun kudakwah ngon kali nyoe, na beda kah hi? Beda kiban meusti, kiban beda meusti. Ha? Ka leubeh beuhe lom. Rekam dia Teungku Muhyiddin, berarti ka leubeh beuhe lom, ha? Ka beureh, ka gèt, peurindayan ka gèt. Tamah lom. Walau meulaksa ribèe rasul dan pangeulèe nyang na dalam donya, teutapi nyang leubeh that neubi lé hadarat Syed Muhammad nama. Sallallahu ala Nabi Muhammad Sayyidil Mustafa. Sallallahu ala Nabi Muhammad Sayyidil Anbiya. Man bunoe lagu nyan Nabi Yusuf pih lagak, Nabi Muhammad pih lagak, soe lagak dua geuh? Mandum lagak, gawat that lagoe. Nyan sana keunong boh ceureupai bunoe tangan. Kiban mandum galak. Soal jih, soe göt Nabi Yusuf ngon Nabi Muhammad, mandum galak geupeugah. Jawaban jih lagak Nabi. Beutôi. Itanyong lé ureueng, kiban Teungku lagak Nabi Muhammad, kiban lagak Nabi Yusuf. Kiban tajaweueb? Hana muphom lom, oh, ka jeuet. Lagak Nabi Yusuf nyan lagèe buleuen. Buleuen mampu tapandang cukup lagak meunan laju bulat. Dan lagak mata uroe, leubeh that beungeuh mata uroe, leubeh lagak lom mata uroe. Maka meunyoe mata uroe takalon meunoe, syalalala mata teuh. Maka leubeh that yaitu trang mata uroe. Meudum Nabi Muhammad, yaitu ikalon lagée meunoe, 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 ikundok Nabi Muhammad adak geuduek lam kawan le tinggi derajat, maha manyang baho di Maulana. Nyan Nabi Muhammad neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana. Lakoe tanyoe teuduek lam kawan lagée manok keunong tangeun teungkuop laju. Nyan pula hana péng leubeh tinggi gik lom. Iji na teupat tanda na péng hana péng. Adak meulintée troh teupat tanda. Kubuka rahsia malam nyoe. Ha, meunoe hai, bak neueu calon linto aneuk droeneuh bak troh, bak iba, rukok, limong-limong ipeuduek ikeue. Nyan tanda na péng. Oleh teumeutang. Bak ipeuduek rukok Marlboro ikeue tanyoe. Nyan berarti tanda na péng. Ma meunyoe troh calon meulintée, bak ipeuduek ikeue rukok Mild, Samsu, Refill, Panamas, Ardat, aku rela diperkosa asal tak hamil. Ardat. Alèh nyan Gudang Garam Merah rukok dukon, batèe nasi lé. Di Ardat. Nyan udeb gobnyan standar 50-50. Man bak troh calon meulintée droeneuh, bak ipeuduek plôk rukok, rukok KHD. Hana dana. Hana daya. Nyoe ka iteubiet lom rukok IB Ibrahim na rukok. Rukok Keumaheddin Ibrahim na IB. Apa ni peulaku keu teungku dakwah IB ni peunyep. Jadi teungoh jeuet panitia tabloe Marlboro ji. Enteuk takoh péng gampông, keupeue IB bak ku, bunoe IB Ibrahim ka geupap mie keu rukok. Nyan kon broh na peunyep. Jadi teungoh nyan tena panitia dakwah malèe Teungku Ibrahim nyan, Teungku Ibrahim. Boh nan droe Teungku Ibrahim tu. Jadi IB bèk tapi pih refill. Cok ju péng-péng anggaran bak dakwah pun daleh ya. Nyan hanjeuet sagai likot jih beungèh. Bacut leubeh beungèh nyan. Maka hék meudaleh mah. Ka. Nyan tanda yaitu bak rukok. Beuh. Ku bak plôk bak rukok. Ka. Maka deungon geutanyoe na seunang neu yaitu peringati Maulid Nabi. Ka seunang, ka neukiban tabah lom kisah Nabi. Rasulullah juga neu kiban lheueh geuduek lam kawan le manyang baho di Maulana. Dan Nabi Muhammad juga hantom pernah sakét. Doktor nyang ikirém keu Nabi Muhammad, doktor nyan nyang sakét. Rupanya iteliti Nabi Muhammad hantom geupruh makanan, bikeu hantom sakét. Tapi umat Nabi Muhammad uroe nyoe teungoh na musém ujeuen, na ureuëng troh bak awan, nyan kon geupruh geucok labah geupruh bah. Tapeugah keunong kayab, sakét pruet, bukan sakét pruet, labah tapruh. Iji teungoh lagèe nyoe momen memperingati Rasulullah, taperingati ureuëng laén, taingat tentang kehidupan Rasulullah. Ureuëng ladôm meunoe geupeugah bereh Nabi Muhammad. Peue jeuet bereh teungku? Bak kawen peuet. Nyan ladôm le ureuëng, nyan ikot sunnah Nabi sagai bak kawen peuet sagai gobnyan. Nyan puasa sunat tan gobnyan, puasa Senin Kamis tan. Puasa sunat gobnyan hana seumayang sunat tan. Bereh Nabi Muhammad bak jeuet kawen peuet inan sagai. Cok sunat-sunat Nabi bak kawen peuet. Nyan na cit ureuëng. Nyang geutukoe u bak rueng laju. Ureuëng inong nyang kai seumadu nyan saba. Ureuëng inong meunyoe tanyoe ka jipeudua lhèe peuet, nyan tanda Allah sayang keu droeneuh. Meuho. Oh, nan duek nyan peue jeuet ka neukundo. Oh. Ureuëng inong nyang kai peudua cinta kai seumadu, nyan tanda Allah sayang keu droeneuh. Horot sayang, geuneuk peutamong lam syeuruga Allah lewat keusabaran. Idroeneuh han ék lagèe ureuëng inong laén, ibeudôh tahajud, iseumayang duha, jipuasa sunat, jimeuratéb peurhari. Idroeneuh han ék lagèe gob, geuneuk bi syeuruga Allah lewat lakoe kawen saboh teuk. Na bereh? Kiban ék neusaba? Han geupeugah. Syeuruga balasan ék buhan. Oh, ék, soe kheun ék nyoe? Ha ék, ha ék. Nyan meunyoe bit tapeulaku, nyan ka jadeh gadôh paé di malam. Memang geukoh. Ulôn ureuëng inong jinoe gura ayo nyoe ka udeb bak zaman nyoe. Reman ureuëng inong ka nyoe. Uroe nyoe ureuëng inong kiban beuh-beuh bak media, itu nak gob nyoe jih ka hayeue nyan. Keujeuet ureuëng droeneuh uroe nyoe, tanyoe bèk lah si meunyoe ha ék beurati meusaboh mantong sulit keupeue tamita neuraka teuma. Nyoe bukan ureuëng inong. Ah, beutôi hai. Ngon saboh mantong ék tapeutimang ka bereh. Keupeue teuma tamita dua lhèe peuet nyang na neuraka lih, tanyoe bukon. Nyan beudum saboh mantong ureuëng nyang peurumoh ék tajaga keunan, gara-gara ureuëng inong geutanyoe lam neuraka. Teuoh contoh, keunan lewat meugengkot na lam gampông nyoe. Até troh meugengkot, "Eungkot!" Nyang meudeh kon geutamong ilée peurumoh geutanyoe. Geujak sôk jilbab-jilbab nyoe kon. Leuhôi eungkot, keunong bajée daster bak lhée limong. Na takue ubé bhai tangée raya. Meunan troh meugengkot, kon meudeh keu tatamong u dalam lé tajak cok jilbab-jilbab nyoe kon. Troh keunan mugée iet jirhem. Geukheun lé peurumoh tanyoe nyang na boh jilbab keunong daster. Nyan pih daster ka beukah 18 pat, tapi keu peuninggalan masa konflik. Tanyong lé mugée eungkot, "Kiban, Kak?" "Peungkot." Jeureubo. "Padum sikilo?" "15 ribée." "Na kreueh?" Meuceupet keudroe laju. Ilhuek lam raga eungkot lé peurumoh geutanyoe. Jilbab tan, bajée daster raya takue. "Oh, nyoe nyan." "Oh, padum sikilo?" Di mugée eungkot blah anoe. Tuap, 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 tew, tew, tew. Tuap, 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 tew, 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 tew. Ikheun lé kak nyan, "Padum sikilo jeureubok nyoe?" Ijih kan? Tew, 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 tew. Tew, tew, tew. "Hai abang, padum sikilo jeureubok nyoe?" "Jeureubok toh?" "Jeureubok nyoe." Aku pikir jeureubok jih ka deuh dua aneuk teuk. Nyan ureuëng-ureuëng nyang membiarkan keumaksiatan lakoe-lakoe tan jilbab teubiet u luwa, bloe eungkot, nyan ureuëng agam bangai, lheueh bie eungkot, jak bloe eungkot, nyan neuraka lieh teuh, nyan ureuëng agam dayus. Jangankan tamong syeuruga, bée syeuruga han geuteumong, han geuteumong com. Na yo nyan. Mulai singoh, hai inong, kajak bloe eungkot jeuet, sôk jilbab. Kajak bloe eungkot jeuet, tutôp aurat. Nyoe bukon. Siap ureuëng agam mandum? Ureuëng inong na sayang neuk ureuëng agam? Singoh pu, kon na tamong bugée keunoe? Dum. Na geusôk jilbab teuka bloe eungkot? Boleh, bonyoe bak ureuëng inong cit na, bak ureuëng agam kiban na. Ilôn kujak dakwah, Bu. Kata sagoe ka lheueh tahan taeu barang baru. Teuta eu meudosa. Seubuti jih geutanyoe agam jaga peurumoh. Lheueh nyan uroe nyoe bék geutanyoe teuta meukawen beutôi lagak troh bak geutanyoe aneuk gob anco total. Lagée baleueh keunong bom Israel. Ijih peurumoh peureulée tahargai, peureulée tabimbing, na sen nyang peutari peurumoh. Nyoe ka troh bak jameun now, istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureuëng agam ingin pindah ke lain hati. Beutôi ureuëng agam? Beutôi geupeugah. Tapi troh lôn keunoe stop, itu bukan musibah, akan tetapi andalah ureuëng agam nyang harus meurubah. Sediakanlah rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan anda, tapi pada dana rumah tangga anda. Cantik itu butuh modal, Bung. Ladôm peureulée-peureulée peurumoh beutari bihi Barbie, até geulakée péng sabé han geubi. Padahai geubloe sabon Shinzui, nyak hi Syahrini. Mada sabon B2K, nyak gadah bée geutiek lam pageue neujak keudeh. Peureulée-peureulée peurumoh beugleh beuwangi. Modal sabon B2K. Nah, lé cangguek jak keudeh. Berarti suami, suami, semua uang adalah milik istri. Istri teuh, kon istri beulaga, kon istri raga, teungoh raga, tajok 300, 400 habéh. Istri teuh cit, istri-istri nyang memang na bak beuet, majelis ilmu, iseumbahyang na nyan bereh. Meunyoe dum-dum istri nyang gadôh beuet tan dupungan seumbahyang, tapeue tajok? Paleng yo teumeung-teumeung peurumoh tabiat tikoh nyan yo tabagian cok meulikot. Nyan tajok péng 50 siuroe, kadang talhah bajée-bajée, dan nyoe inan tiak manoe. Nyan ijak tikoh inong nyan tuep, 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 tuep 50 teuk. Nyan beudeupo nyan pancuri. Nyatong gadôh péng lam bajée? Jareueng. Nyatong gadôh péng ureueng agam lam bajée? Nyan buet pancuri tikoh. Hana ijok baru tacok beutôi, kuat laju. Nyoe cok meulikot teutap ceumeucue, maka beuhati-hati geutanyoe. Nyoe geutanyoe juga udeb lam donya nyoe, geutanyoe beuleueh juga takalon teuntang yaitu Rasulullah. Yaitu kiban Rasulullah neujaga peurumoh, di geutanyoe juga beulagée peurumoh Rasulullah. Ka ék lagée nyan tapeubuet 100% geutanyoe beuna, yaitu lagée Aisyah meubacut. Lakoe teungoh hana péng peureulée modal tabantu, nyan kon ureueng agam. Nyoe that droeneuh kudorot droeneuh. Tapi lheueh jok modal, pulang lom, ladôm han teuh lé meuh bak kah, eunteuk tabuka proyek ni iték. Lheueh laba, kawé laén saboh teuk, ka tapulang beuh meuh nyan ilée. Nyang yo ureueng inong, nyoe bukan ureueng inong. Di geutanyoe kiban kisah Rasulullah, kiban Khadijah neubantu Rasulullah. Geutanyoe juga udeb di ateueh peurmukaan donya nyoe salinglah membantu. Apa salahnya tabantu ureueng nyang geutanyoe cintai? Beu ék tameulakée bak Allah Taala, ék tajak keudeh ho, mandua ngon peurumoh teuh, yaitu taziarah Rasulullah. Na galak neujak u Arab? Meunyoe mantong kriet ngon peurumoh, teutap seumpit raseuki. Ladôm na ureueng agam. Teuh luwa keudè, bayeue ié keu gob mak nyan. Bayeue mi pajoh keu peurumoh gura kriet. Na inoe? Na, nyan han beureukat raseuki nyan. Kriet seumpit raseuki. Khém that ureueng inong tapeugah meunoe. Ureueng inong nyoe tumboh langét doa geuh. Nyang keu nyoe geutanyoe tapeusapat péng beu ék tajak u Tanoh Suci, tapeugah tanyoe cinta keu Rasulullah, sayang keu Rasulullah. Dan ureueng-ureueng nyang memang kaya, nyoe hana geujak ziarah Rasulullah, uroe kiamat geupeulikot. Nah, lam gampông nyoe nyang na sen bacut, jak umrah. Bak haji trép, jinoe meujak. Meunyoe na péng jak haji laju. Jinoe na sen, jak ziarah Rasulullah, alhamdulillah, man. Neutanda kreueh até ngon hana troh keudeh. Ho troh? Keudeh troh u Arab. Bak neukalon Masjid Madinah. Meunyoe bit droeneuh hana rhoi mata, nyan memang beutôi-beutôi kreueh até. Nak teh sigoe keudeh. Ilôn teuh kujak nyan, paih kujak limong kah. Kujak, "Yo, aku cit nyan, takot hana kuklik droe ku." Jadi na kukheun bak ngon kah? "Hai, meuhana kuklik tampa sigoe beuh," kukheun. "Hai malée deh rok teungku," meutu. Hana rhoi mata keu Masjid Madinah, na ikhém gob. Kujak kacut nyak saboh meunyoe hana kuklik. Rupanya paih troh keunan, sidroe rhoi jih mata. Tinteh keujak. Wah, iya tanyoe troh keudeh, yaitu u Madinah. Taziarah Rasulullah. Tamong bak Raudhah. Nyan aku bi trik kadang satu meulakée bak Allah Taala, ureueng droen beuleupah keudeh. Beuleupah neujak ziarah Rasulullah deungon beureukat na peumulia uroe lahé Rasulullah. Mulai malam nyoe keu depan beumudah raseuki nyoe. Ha. Jadi, u teungku lôn han leupah-leupah lom. Nyan beuseuring-seuring neubaca surat Al-Waqiah beuh. Doa bak Allah. Surat Al-Waqiah. Meunyoe na raseuki langét neupeutreun, ya Allah, doa. Meunyoe na raseuki lam pruet bumi neupeuteubiet, ya Allah. Di tunong, di baroh, di timu, di barat, neupeutroh, ya Allah. Hai teungku, ka hék kubaca-baca Al-Waqiah. Hah? Hana leupah-leupah keuneuk peugah nyan surat kaya droeneuh. Nyan, mungken kadang wée bungkôk hana meu'oh lom. Hana meu'oh tajwid kadang. Gohlom leupah-leupah. Man na peureulée beubagaih leupah lom. Tamah saboh surat teuk. Peue surat? Surat tanoh saboh teuk. Nyan insya Allah Taala. Keupeue neumeunyeureulah that, teupuk saboh keudeh jak keudeh. Peugah cinta keu Nabi. Memang meunyoe cinta ka kupatéh lam ujeuen neuwoe. Hai, nak woe keudeh ka poh sa, nak woe keudeh. Nak woe keudeh. Ka seb dakwah nyoe. That treb ka bunoe ka, pane dakwah ka poh sa. Nak woe keudeh. Han teuwoe. Lôn kuéh inoe bagi. Ka beureh. Ka barô na saboh inoe. Lôn gohlom kawen nyoe, na kiban. Kujak jameun gohlom kawen mak. Kujak nyoe gohlom kawen. Beutôi. Peue gohlom dua emang gohlom. Na kusah bak teungku nyan meunyoe paih barô ku ruang lôn ka meukawen keunoe saboh. Bak gobnyan kupeugah bak goh na. Ka, mahong peugah inoe. Surat tanoh, insya Allah bagah. Beuh. Sabab troh keudeh nyan gura hayeue nyan, nyang hana teuingat neuharta neupeubloe. Iwoe. Leubeh-leubeh neuteumeung tamong beurati yaitu bak Raudhah. Oh ma, bak Raudhah. Teumpat geuteurimong doa, keubun syeuruga. Man cara meunoe kubi trik lagée lôn. Ilôn treb dalam peujeuet, ureueng laén lheueh teuoh. Meunan geutamong lam Raudhah, geuseumbahyang, inan ka jeuet treb, ramé antri. Geuseumayang dua rakaat ureueng, langsong geumeudoa. Meunyoe tameudoa meunoe, nyan ibeuet bak geutiek lé polisi. Ibeuet ipeuduek pok luwa keudeh. Droe ku hana, lheueh kusaleuem, lheueh kusaleuem, kusujud jih, kusujud. Hana kubeudôh-beudôh rab meugreb droe ku. Hana ibeuet-beuet lé polisi. Jipike droe ku seumayang lam Raudhah. Padahai droe ku meudoa ngon kusujud. Mangka yo kusiek tesu tapak jih, kusipak bak ulée kan, yo kusiek. Di pokok jih keusiek baru kutubik droe ku rab meugreb. Nah, berarti trik droeneuh singoh bék bagah ibeuet bak geutiek. Nyan neusujud inan bak Raudhah, neumeudoa lam sujud. Beuh, meunyoe neujak leueng jaroe meunoe nyan sang meulhèe minét hana meuteumé. Langsong antri gob cukôp jai. Nyan juga ileumèe keu ureueng droe. Tapi tamong jih beubrat wie, ladôm ureueng namphom brat keudeh tarék, han keunong teuh. Ka. Nyan hana teuingat nyan lampôh sihektar dipeubloe nak jak umrah. Peujeuet troh keudeh ka troh lom, yaitu ikeue Ka'bah Baitullah. Ka'bah Baitullah merupakan pusat donya. Ka'bah Baitullah nyan merupakan tanoh pertama yang Allah ciptakan. Peue bak iduek Ka'bah Baitullah. Ilôn, até jitôb Ka'bah Baitullah barosa yo ku. Nan teupeue itôb Ka'bah? Até barosa Kak Rona, turi Kak Rona nyang lakoe vaksin. Ilôn yo ku nyan até itôb Ka'bah peue jeuet. Karena tateupeue bandum meunyoe ka hana lé ureuëng tawaf Ka'bah Baitullah, donya nyoe berhenti kiamat. Jeuet seumaken teuga ureuëng tawaf Ka'bah Baitullah, seumaken kong donya nyoe. Jadi meuiyak peugah di program tôb Ka'bah Baitullah, idroe ku gura yo ku. Sabab kuteupeue tanoh bak iduek Ka'bah Baitullah nyan merupakan tanoh pertama yang Allah ciptakan. 7 uroe 7 malam, yaitu para malaikat neutawaf tanoh nyan, dan tanoh bak iduek Ka'bah merupakan tanoh pertama yang Allah ciptakan. Nyan pusat donya. Meunyoe hana lé ureuëng keulileng Ka'bah Baitullah, ka teugleng donya nyoe. Teungoh-teungoh itôb Ka'bah Baitullah, neueu keu HP, meuteuka teuk cicém warna putéh. Ya, nan viral. Ikeulileng Ka'bah Baitullah. Ci neueu pateng teuk neubuta neuwoe rumoh burung keulileng Ka'bah Baitullah pada saat corona melanda dunia. Nyan neukirém teuntra Allah Taala cicém, ci neueu warna putéh. Jiputa-puta Ka'bah Baitullah. Neueu hana makhluk nyang manusia nyang hai bijak lé, geukirém yaitu makhluk Allah Taala. Makhluk peue? Dan juga cicém juga pernah itulông Ka'bah Baitullah ngon utosan Allah Taala neuyue pada saat teuntra Abrahah yak reuloh Ka'bah sampai neuabadikan nama lam Al-Quran, yaitu cicém Tairal Ababil. Nyan cit lom teuwoe rumoh lom na cicém warna putéh. Teungoh-teungoh iputa cicém nyan baru seunang lôn. Oh, ka raseuki, ka raseuki. Maka meunyoe ureuëng droeneuh meulakée bak Allah Taala deungon beureukat neupeurayeuk uroe lahé Nabi lam gampông nyoe mandum mudah raseuki beu-ék jak ziarah Rasulullah. Sabab yaitu kota Madinah merupakan kota yang dicintai oleh Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beutroh ureuëng droeneuh keudeh bandum. Hai, bék nak kubah le-le that lampôh. Aneuëk jinoe tateuoh talé lagée aneuëk tateuoh aneuëk pian. Jeuet takubah harta le, aneuëk nyang Salahuddin wal mal, iteuoh jaga harta. Aneuëk jinoe le takubah le abéh. Beuneupatéh lôn, ék sikrek neucok bék ijak keudeh. Nyan bak troh ikeue Ka'bah Baitullah, oh hana yum nyan tanoh nyan. Sabab ikeue Ka'bah Baitullah, tieb uroe Allah peutreun 120 rahmat. Nya. Sabe-sabe tieb uroe tieb malam Allah peutreun 120 boh rahmat. 40 rahmat. Oh, 60. Padum? Mandum 120 rahmat. Nyan neupeutreun yaitu dikeue Ka'bah Baitullah. 60 keu soe? Keu ureuëng nyang tawaf Ka'bah Baitullah. 40 rahmat keu soe? Keu ureuëng seumbahyang ikeue yaitu Ka'bah Baitullah. Geubeuet dikeue Ka'bah Baitullah na 40 rahmat. Man 20 teuk keu soe Teungku? Keu awak-awak selfie, keu na selfie. Hai guys, lôn ka di Arab guys. Iji meuteumeung cit nyan 20 rahmat keutimbang tan. Maka di Aceh baru na rahmat-rahmat meunan malam-malam tertentu. Lagée malam nisfu Syakban, neupeugah 300 pintoe rahmat, bak malam Ramadan 10 rahmat. Nah, cuma meunyoe di Arab sabe-sabe neupeutreun. Putra rahmat. Rahmat itu adalah pemberian daripada Allah atas dasar kasih sayangnya. Rahmat bisa berupa pengampunan dosa, perlindungan, petunjuk serta kebaikan-kebaikan lainnya. Teungku, mana teuh tawaf Ka'bah Baitullah Teungku? Kamoe mah hanjeuet meusapeue paki. Hai, seulaweuet kan jeuet, seulaweuet. Ataupun tasbeh. Até troh bak lampu ijo. Nyan meunyoe han troh berarti droeneuh jak com Ka'bah Baitullah, nyan jeuet neumeuisyarah. Bismillah, Allahu Akbar. Nah, meunyoe troh bak lampu ijo meunyoe jak keudeh. Nyan leubeh gét meunyoe teuga badan jak pok Hajar Aswad. Nyan meunyoe ék neupok Hajar Aswad, tapi pajan neupok lheueh neutawaf. Meunyoe neujak pok Hajar Aswad teungoh neutawaf, nyan takot eunteuk meuhadab Ka'bah Baitullah, bateue tawaf, membelakangi juga bateue. Kiban cit lheueh habéh tawaf, eunteuk tajak pok. Nyan meunyoe ék neupok neucom Hajar Aswad, nyan ka raseuki. Ureuëng nyang com nyan Hajar Aswad batée syeuruga geupeutreun lé Allah Taala. Nyan peujeuet jinoe ka itam, itarek dosa manusia. Maka neujak com Hajar Aswad bèk pipék mata ladôm ureuëng mah. Mah payah pok. mata, ngon bak geubleuet ka itam, meugeucom teuk, muah, ka masen, bak geubuka mata, eh, karueng Banggali meucom. Bèk neupet mata, meunyoe neupet mata, na jak suap, neupike ngon bak neupleuet na. Eh, itam, oh, jak suap, muam neucom. Rupanya karueng gob. Jibleuet teungoh com Hajar Aswad. Bleuet. Nyoe tateumeung com Hajar Aswad. Neupeumulia oleh Allah Taala. Neupeuamphon dosa. Man Teungku, kamoe hana péng, teuinong inong. Cok Hajar Aswad keudeh, na cara bak droen laén? Nyan na. Nyan geuwoe lakoe keureuja, com jaroe-jaroe, muah tiga. Nyan saban. Man Teungku masen that suat droe, ada masen suat droe nyan. Ragam khém that, nyan icom nyan saban lagèe icom Hajar Aswad. Maka ureueng droeneuh seumoga beu-ék neujak, yaitu keudeh u tanoh Arab. Beulakèe lheueh acara Maulud nyoe, beu-ék kadang soe teungoh leupah na keudeh, ci neujak keuh, luar biasa harôh neuwoe-woe ideh di nanggroe nyang neucinta oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ureueng droeneuh mandum deungon deungoe dakwah malam nyoe lôn peugah, na hi galak neujak keudeh. Ideh meureumpok lom Bukét Kasih Sayang. Bak bukét meureumpok Adam ngon Hawa. Nyan inan le that ureueng, yaitu nyang hana-hana jodoh keunan jak. Le that-that, na ngon lôn sidroe han item watèe jak eu, jak eu sinoe nyan han item. Tapi ideh bak meureumpok Adam ngon Hawa, imeudoa keu sinoe nyan, iwoe sigoe teuk, itimbak beureutoh lewat, beureutoh bloe. Nyoe sabe-sabe bak Facebook, masak makan bakso berdua ka lewat. Jadi ureueng droeneuh ka treb-treb nyang hana lakoe mak, na blang-blang sikrek jhu laju ideh tameudoa keu Abang Daud deh. Beuh, na ci agam-agam keudeh jak, yaitu tanoh Arab. Pi tahu di mana? Nyoe troh keudeh neukalon, yaitu makbarah Rasulullah, cukup that sedih neu. Kiban perjuangan Rasulullah nyoe bak neumé ajaran Islam. Nyan merupakan Nabi Muhammad kiban neukalon sampai-sampai bak watèe suboh gobnyan jak poh. Tapi yaitu na ureueng peungon, geusoe peungon, soe peungon? Saidina Ali. Ho geutreun Nabi Muhammad, geutamong lam guha. Teutapi di Yahudi nyan, bai eu jak poh, berarti jak poh Rasulullah bak ineuk tak. Soe gantoe, soe gantoe lam keuleumbu nyan, soe gantoe? Soe gantoe? Saidina A. Nyang peungon Rasulullah soe? Kiban cara nyang duek inoe gantoe Rasulullah pih Ali, nyang peungon lam guha Sur pih Ali, nyang peungon soe? Nyan barô beutôi sibak. Abu Ba, meunan bak ineuk poh geubeudôh puah. Puah. Lé teuga ureueng puah. Oh, ka ngon droeneuh urusan, ka ngon droeneuh, ka ngon droeneuh. Ka payah treb dum, Yahudi, ka ngon droeneuh. Gali. Meudong geucepat minyeuk ureueng gasien nyan, ro bak tanoh jeuet lom keu minyeuk. Man teuga lakoe tanyoe, tanyoe lakoe teuma keu santan teuga cepat nyan ro. Peugah lé na langkah nyoe, langkah jih, langkah teuh mula, langkah 1000. Tapi geutreun-treun iut ka jak treun ho Rasulullah. Soe nyang meucék-cék cicak? Kiban peugah cicak. Keudeh lam guha. Ka geutamong. Nah, berarti cicak nyan meucék-cék, nyan cicak nyan jeuet tapoh dan na pahala tergantung cara poh. Meunyoe ureueng-ureueng beuet malam Jumat, nyan gak timbah cicak na pahala nyan. Sigoe maté le pahala. Timbak cicak keudroe. Jak lam meuseujid meuboh-boh beuet nyan timbak cicak keudroe. Na pahala. Troh keudeh berarti ka tapak Rasulullah. Oh, ka beutôi keunong. Troh keudeh ka lom ibantu lé tarueng. Bahasa Indonesia apa lé tarueng? Ipeugadôh tapak Rasulullah. Ka hana meuho lé. Jih tarueng bak poh-poh. Ijingeuk lom lam guha. Ka yaitu merpati teungoh toh boh. Peue lom sarang laba-laba. Kiban ureueng peumulia lé Allah Taala. Nyan dum mirah pati tanoh Arab. Jih neujak keuh. Seucara adat takalon sang dum peunoh ék ikeue Ka'bah keuh. Tapi hana neuh, lagèe geupeugah lé malaikat, "Hai mirah pati, kapeue inoe jeuet ék keudeh katoh." Jeuet ék keudeh toh lé tajak, ada karét bak ulèe lé keudeh. Hana itoh bak Ka'bah. Ka. Jadi meunan lam guha Rasulullah teungoh duek ngon Abu Bakar. Rasulullah neustirahat lalu Abu Bakar. Tiba-tiba icunggok teuk ulée uleue. Bah geu-eu lé Abu Bakar, "Hah, uleue?" Pap, geutuem. Tuam jipeudua. Aduh. Ka keunong catok lé uleue Abu Bakar. Peujeuet ya Rasulullah. Peujeuet ya. Na Rasulullah catok lé uleue. Geubeudôh Rasulullah kheun bak uleue, "Hai uleue, cit ka catok kah Abu Bakar." "Ya Rasulullah, cukup that treb lôn preh-preh droeneuh, cukup brat rindu lôn keu droeneuh, Rasulullah. Tapi bak malam nyoe, bak suboh nyoe ka troh naré keunoe, ilôn rindu that keu droeneuh, ya Rasulullah. Lôn jak meureumpok ngon droeneuh, Rasulullah. Bak lôn jingeuk, Abu Bakar cit geujak tueb lôn, kucatok laju." Rupanya Abu Bakar bak geujak tueb umpung uleue. Geutueb icatok. Sehingga geucok teuk yaitu jaroe Abu Bakar, geurudah teuk i babah Nabi, puléh lom. Man icatok i seumiek meuseu lé bagoe jaroe istri droeneuh, ék puléh ngon ék igoe abang. Meutamah itanuh. Itanuh lé. Óh lheueh nyan kiban meunyoe ureuëng mulia troh bak i babah mulia. Pulang mulia Rasulullah, troh bak bajée nyang neusok Rasulullah mulia. Manakala bak saboh uroe na ureuëng gasien nyang mita seudeukah, geujok bajée Rasulullah oleh istrinya. Meunan neuteurimong bajée jubah Rasulullah, seunang até ureuëng mita seudeukah. Ho neumé yaitu bajée nyan bak teumpat keuramaian. Neujak lelang bajée Rasulullah. Soe na peureulée bajée kekasih Allah, soe na peureulée bajée Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meureubot-reubot ureuëng, meureubot-reubot. Kami jak bak rumoh droeneuh hana lakoe neuh, breueh lam umpang pih tan, péng pih hana. Neujok laju bajée daster droeneuh. Nyan iba keudeh u Langsa. Bajée Kak Meriah. Soe na tueng seumayang han beuet tan. Meutikoh hai peurab. Soe khém lagoe nan. Nyan ban yaitu bajée Rasulullah. Ideungoe lé ureuëng yaitu nyang buta bak sagoe keudè. Peue nyang tanyong? Teungoh ék tender bajée Rasulullah. Nyoe. Jak lakée nilai tertinggi. Bék lé ék gob, jak. Jak ék teuk ipeugah ka na ureuëng tueng. Soe tueng? Rupanya ka ureuëng buta bak sagoe keudè. Ureuëng kaya. Sehingga peue teujadi, geucok bajée nyan nyang meunang daripada lelang nyan, geupuwoe teuk u rumoh. Sehingga meugeusok teuk bajée nyan. Bismillahirrahmanirrahim, geumeuseulaweuet keu Rasulullah. Deungon beureukat yaitu neusok bajée Rasulullah, geumeulakée bak Allah Taala beupuléh mata geuh nyang buta. Meugeusok teuk bajée nyan. Rupanya ka deuh geukalon. Maka neurhah lom bajée nyan neulipat neujak jok teuk, yaitu bak rumoh Rasulullah. Maka neukalon neu-eu malam nyoe kan cukup luar biasa ureuëng droeneuh nyang teungoh neuperingati Maulid Nabi bak malam nyoe keu soe? Keu manusia nyang paling mulia, yaitu Nabi Muhammad. Nyang harapan geutanyoe, uroe kiamat kelak geutanyoe beubersama deungon Rasulullah. Meunyoe ka sajan Rasulullah, ka raseuki geutanyoe. Nyan kheueh peureté-peureté nyan nyang uroe kiamat mendapatkan salam daripada Allah Taala. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Ucapan selamat geubi kepada ureuëng-ureuëng nyang bersama Rasulullah. Na saboh teuk, yaitu jamaah peue, "Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun", nyang saboh teuk nyan adalah peureté-peureté awak kafé. Maka, geutanyoe nyoe beutaingat bahwa udeb di ateueh peurmukaan donya nyoe, nyoe adalah sementara. "Bal tu'tsirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa." Donya nyoe buet sementara, akhiratlah nyang kekal masa. Maka neukalon ureuëng-ureuëng nyang ka leubeh awai geuwoe bak Allah. Nyan ureuëng-ureuëng nyan na geubalek lom keunoe, na geubalek lom keunoe. Nyan ureuëng-ureuëng nyang ka neuwoe bak Allah, na ureuëng chik nyang ka neuwoe bak Allah, na mak nyang ka neuwoe bak Allah, nyan keu ureuëng nyan beuseuring-seuring neukirém doa. Meunyoe ureuëng droeneuh nyang mantong tinggai di ateueh peurmukaan donya nyoe, nyang ureuëng chik nyang ka neuwoe bak Allah, teutapi ureuëng droeneuh nyang na neukeubah warisan, neukeubah lampôh, neukeubah rumoh, teutapi keu ureuëng chik nyan bak ka meunaleueng hana lé neukirém doa, preh, saboh saat huköm karma berlaku. Ureuëng-ureuëng nyang hana kirém lé doa keupada ureuëng chik nyang ka hana lé, bék lumpo saboh saat aneuëk nyang neukeubah di ateueh peurmukaan donya nyoe, aneuëk nyan akan item meudoa keupada droeneuh han. Huköm karma berlaku. Maka meunyoe ureuëng droe na keubah hareuta lé ureuëng chik, sikrek dua, na keubah rumoh keu ureuëng droeneuh, nyan beuseuring-seuring neukirém surat Yasin bak malam Jumat. Beuseuring-seuring yaitu neukirém samadiyah keupada ureuëng nyang ka leubeh awai nyoe bak Allah nyan. Peujeuet nyan doa rayeuk that-that keupada droeneuh. Dum takalon uroe nyoe na keubah hareuta beunda sikrek dua oleh ureuëng chik teucinta, teutapi aneuëk nyan i donya jimeupake, yaitu seusabe, yaitu syara ataupun adoe kakak. Kadang-kadang dawa abang ngon aduen bak meureubot hareuta nyan. Le ta-eu hareuta nyan adalah gadôh lam awoe daerah Lôn Dum, maka bék pake-pake deungon seubab hareuta warisan. Hana doa keu ureuëng nyan. Meunyoe hana doa keu ureuëng nyan, hana peue lumpo. Neubloe moto, moto gadôh lam awoe. Neubloe Honda, Honda bisa-bisa jadi brok keudroe bak idong. Tapi meunyoe neumeugét-gét, neumeujroh-jroh deungon hareuta warisan nyan, nyan yakin kalah akan mendapatkan yaitu kebahagiaan donya dan akhirat. Nyan kon ata droeneuh, ata ureuëng chik teuh. Tapi le ureuëng até gua-gua malam tertentu nyang hana lé meudoa keupada ureuëng chik nyang ka hana lé, bék sampai malam-malam raya geudong arwah keu rumoh geutanyoe geuklik. Alah hai aneuëk, hareuta kukeubah keu kah. Tega keuh han katem meugauri meusidroe teungku. Pakon han katiek tuleueng sie keu mie. Nyan meunyoe geuteumeung utarakan peurasaan weueh nyan, han ridha hareuta keubah nyan, preh-preh, preh-preh, rumoh-rumoh bak taduek nyan han ék tapeugét lé tatkala ubong kirih. Hai, peue jeuet tahe deungon weueh, ha? Pura-pura weueh lom. Weueh. Hai, ureuëng nyang ka meuninggai dunia na geubalek lom? Na geubalek lom? Keu jeuet ureuëng tanyoe mandum tabalek keudeh, peue nyang taba nyang keunyan beukal. Dan meunyoe biet ureuëng nyang ka lheueh woe bak Allah, óh lheueh nyan geubalek lom keunoe, teukeudi geujak seumayang suboh, neuteujeuet jak droeneuh. Geudong ilikot tanyoe takheun, "Amin," gobnyan, "Hihihihi." Keu jeuet ureuëng ka lheueh woe bak Allah nyang hana lé balek keunoe, tapi nyang ka geuba keunyan meunyoe biet na tinggai aneuëk nyang saleh, na tinggai hareuta, aneuëk nyang meuseudeukah, bahagia gobnyan, rayeuk that doa keupada geutanyoe. Maka tanyoe bék tameuhabéh-habéh that. Ladôm na cit geutanyoe tameuhabéh teuh tameuhabéh-habéh. Eh? Ladôm bak tapeutimang yaitu lakoe tinggai seumbahyang. Ladôm na ureuëng bak peutimang peurumoh tinggai seumbahyang. Bak mita péng keu peurumoh, bak pike beuna keu peurumoh tinggai seumbahyang. Beuneuteupeue dua tanyoe nyan peurumoh ngon lakoe lam treb taudeb nyoe beugöt. Seutia pih hana brat that seutia, neueu hana patéh. Teukeudi meulinggai lakoe teupoh 3 malam cit neueu. Jadi jak ta aneuëk, "Mak, ayah hana su lôn lam kamba. Biasa neuwat na lhée krek papeuen geuplah ka. Nyoe kok hana su ayah, Mak? Hom cit kaya eu leh." Itamong aneuëk lam kamba. Meunan bak ibuka yaitu pintoe, "Ayah, ayah," hana geuseuôt. Keuchik tamai gok-gok, "Ayah, ayah," hana geumeusu. Keuchik, "Ayah," hana geumeusu. "Mak! Keunoe neujak lé ayah hana su." Iplueng teuma, meunyoe mak bencong meunoe plueng. Peue? Cit mak ayah. Rupanya ka hana nafah lé. Meunyoe ureuëng inong paléh meunoe. Hana lé kaplat kée ku beureutéh kriet. Hék trak kupreh kah maté. Meunyoe peurumoh ka trép preh maté deh. Kadang padum goe paleuet keunong bak jaroe kah? Sabab tanyoe uroe nyoe kan, tatagon kuah mantong nyan, siôn ôk roh lam kuah. Peh meja-meja. Hana kagok. Nyang saboh geupai malam nyan hana teuingat sabe. Nyang deuh ata jih. Malam nyang saboh geupai hana teuingat, nyang deuh ata jih. Tapi meunyoe ureuëng inong tanyoe jroh, hana klik brat gobnyan. Neuk, ka peugoh kakak keu siat. Kai hei kakak, kak, ka plueng kah siat bak geuchik ngon teungku imum kajak peugah ayah hana lé. Kah adék, ka buka siat mari. Kacok ju halkum, halkum. Ada hana geusuji nyang geubeuet dua. Kacok Yasin, Yasin tabeuet dua di inoe. Ka keuh inan teungoh beuet-beuet dua. Teungoh-teungoh geubaca, yaitu surat Yasin. Geucok ija-ija, geutôb lakoe nyang ka hana lé. Geuduek dua geudong geutroh preh Teungku Imum ngon Teungku Geuchik. Teungoh-teungoh geubaca surat Yasin, meutamong teuk angén lam lungkiek bintéh, troh keunan sa meutilak. Nyan di ureuëng nyang teungoh di sampéng neuteujeut dong lom, nyang meusilak ija nyan. Neuteujeut beuet mantong di sampéng. Sang meunyoe rot kuplueng sang. Tung. Meusilak ija, padahai bôh angén. Tapi meunyoe ka meuninggal dunia, nyan sang hana-hana nyang teujeuet beuhe. Contoh, meudum peungon lam kubu hana lé ureuëng. Nyoe bukon? Nyoe bukon? Hana lé ureuëng peungon lam kubu. Tapi nyang na di ateueh kubu. Maka keusetiaan geutanyoe tok mantong-mantong na umu neubi oleh Allah Taala. Beutôi dua ngon ureuëng nyan udeb bersama bahagia. Maka ya harapan geutanyoe, nyoe bék tameuhabéh-habéh that apabila itu bertentangan dengan syariah. Tinggai seumbahyang geutanyoe, tinggai yaitu buet-buet nyang yue lam agama, gara-gara peutimang aneuëk, gara-gara peutimang lakoe. Nyoe beuningat bahwa udeb geutanyoe adalah sementara. Jak beuet. Nyoe jameun ka akhé. Nyoe baroesa lôn teh awak kuliah. Paih lôn piôh ikeue teumpat kuliah. Troh aneuk dara na meulimong paih pajoh minan, roh itanyong bak lôn, "Ustaz, ci neupeurunoe kamoe siat doa manoe?" Lôn kheun, "Manoe peue, manoe rayeuk?" Kheun lôn bak jih, "Kah binang ka rayeuk hanjeuet ka manoe lom." Kheun teungku, "Ci neupeurunoe lah, kadang salah-salah na droen ustaz jeuet kamoe meurunoe." Kheun lôn bak jih, "Ci ka kheun kah sigoe ilée." Meukheun lé jih, "Lôn ustaz meunoe nyang na kukheun." Kiban ka kheun? Sahaja lôn angkat hadas rayeuk beserta lungkiek-lungkieknya. Keu apa lôn? Keupeue lungkiek-lungkieknya ka kheun nikah? Hana payah keu lungkiek-lungkieknya. Nyan dum ka generasi yuk. Alèh nyan na ureuëng sidroe keu raseuki meuteumong geutanyoe lakoe-lakoe na beuet bacut. Nyan na daerah lôn geuceurita bak lôn Teungku Saipul cukup seunang lôn, peujeuet seunang neuh. Ilôn meuteumong lakoe teungku, peujeuet teuma nyang teughém lôn Teungku Saipul jameun sigohlom kawen. Ilôn sigohlom meureumpok linto teungku, nyan lôn manoe raya teungoh. Nyan bak mon lôn dong, até lôn crông ié lôn manoe teuk. Sahaja lôn manoe sunat uroe raya fitri minal aizin wal faizin, mohon maaf batin bak mon. Nyan ban-ban tingkat berarti geuceurita bak lôn. Raseuki meuteumong lakoe teungku. Keuneuk mak na troh teungku jok aju lhèe-lhèe manyam i teungoh na peue nyan. Masalah soe kah ma geutanyoe teungku geuchik, teungku imum, pucit na péng gampông. Beuh. Nyoe lôn ban-ban nyoe lôn beuet aneuk muda. Peue aneuk muda lôn beuet. Teungoh lôn surah-surah sakratul maut ka hék lôn-lôn, itanyong lé jih rab boh. Ipan na saksi dua droe. Peue ikheun? Teungku, peue tra lé sakratul maut nyan? Keu teukepak droe ku. Ubena raya sakratul maut hana jiteupeue. Nyan pat meunyoe aneuk-aneuk lagèe nyan ka meuramah. Keu jeuet uroe nyoe tanyoe meunyoe ka teuntri bacut nyan ka jak jok. Tanyoe uroe nyoe hok minan pada pike nyoe doa jak beuh hana masa depan. Cok aneuk-aneuk jak jok bak sikula maju keudeh. Na ureueng jak jok aneuk meunyoe na péng bak-bak keupeue akademi peurontok. Nyang bangai-bangai bacut, peutamong ngon bak beuet. Tapi baca wée nun ipeugah. Padahai soe raseuki até singoh haji nyang até teungoh meusak maut, na soe bantu teujih tukang peuratéb. Nyang hana ibeuet, kawa bagah, kawa bagah. Mak keu keuneuk sakratul maut, itanyong lé wajah kula, peue lé sakratul maut nyan? Hati-hati nyoe. Nyoe jameun ka akhé, nyang bèk that neulet that donya nyoe. Keu jeuet kiban uroe nyoe keuhidupan aneuk tanyoe di bumoe Aceh uroe nyoe. Nyan jak-jak bak jalan padahai ureueng awai ka meunoe kheun hai neuk. Meunyoe ka jak bak jalan, ka kheun doa nyoe, peue doa? Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Nyan yue kheun. Nyak jiôh, rumareuen donya, bahaya, geujaga tanyoe han mudarat langét ngon bumoe. Nyan geuyue bak aneuk-aneuk awai, aneuk awai tem. Kadang na nyang baca pagi lhèe goe, até peutang lhèe goe. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Nyan kheun até peutang, até pagi lhèe goe, peutang lhèe goe. Geujaga lé Allah Taala daripada ureueng-ureueng benci geutanyoe, ureueng jak poh tanyoe, geupeuseulamat tanyoe. Óh lheueh nyan, Iblih yue geutanyoe, dan keu lhèe han sampai datang rasa sedih nyang tiba-tiba. Tapi aneuk jinoe teukalon ijak bak jalan meuyue, itan lheueh cok handset cilok lam geupeunyueng 12. Meubat Honda, brum, brum, culok lagu-lagu India. Muncul koi na kabel. Cori-cori cupekel. Di moto geureubak hék likot pop, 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 pop. Pane deuh lom. Handset lam geupunyueng. Kiar kipéh Lina Zulha pam jipéh lam lueng. Nyan teuka jipéh lam lueng cineuk mantong meucukoh na kabel. Na lé, yak beuet, Allahumma bika amtu, pikir. Ikhem abang jih. Hai kalon ureuëng nyang hana beuet teungoh geumpa. Ladôm igoe geumpa, iplueng luwa. Geumpa plueng luwa, angén peudeueng tamong lam rumoh. Meunyoe ngai pané até teungoh geumpa, ya ku meuplueng u dalam. Troh u dalam, tan meuroh meuka lagée nyoe. Bismillah, ma ya wahmu. Teungoh. Haji lé geumpa maté keuh. Iji ata peudeueng ho taplueng, plueng luwa teuma. Maka meunyoe angén peudeueng, nyan tulông usahakan. Nyoe kan enteuk meunyoe rab kiamat donya kan akan troh angén peudeueng. Nyan meunyoe teumeu angén peudeueng, troh neujak. Peudeueng icang. Baciang listrik icang. Nan troh neujak, troh neulôp, seulamat. Nyan neulôp lampôh. Meunyoe droeneuh ka lampôh. Bang jih. Kon ka bahagia, maka hanya sekian jinoe tameudoa bak Allah Taala. Wallahu a'lam bishawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا وذنوبنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر من انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان وأخرجنا في الدنيا مع الإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau adalah sumbernya keselamatan, daripadamu datangnya keselamatan, kepadamu pula kembali keselamatan. Karenanyalah, berilah hidup kami selamat dan masukkanlah kami ke dalam surga Darussalam. Maha suci Engkau dan maha tinggi Engkau yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Ya Allah, ya Tuhan kami, tertibkanlah keadaan kami, baguskanlah tindak langkah kami, dan selamatkanlah kami dari derita fakir dan kehinaan, dan jagalah kami daripada segala mara bahaya dan wabah penyakit, terutama penyakit taun dan lain sebagainya, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jauhkanlah kami dari perlakuan durhaka. Ya Allah, sesungguhnya kami minta perlindungan daripada Engkau dari tekanan, bahaya, derita, sengsara, dan dari kepastian yang buruk, serta dari kegirangan para musuh dan syaitan. Ya Allah yang Maha Merubah masa dan keadaan, robahlah keadaan kami kepada nasib yang baik. Ya Allah yang berlimpah karunia-Nya, yang menciptakan segala yang ada, tolonglah kami untuk berniat dengan baik di dalam segala ucapan dan tindakan. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kami dan agama kami, serta janganlah Engkau cabut iman kami sewaktu meninggalkan dunia ini. Dan janganlah Engkau kuasakan pimpinan di atas kami orang-orang yang tidak takut kepada Engkau, serta tidak ada rasa kasih sayang kepada kami. Dan berilah kepada kami kebaikan dunia dan akhirat. Sesungguhnya Engkau kuasa di atas segala sesuatu. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.